My choice, my career, my life, my job, my business. Ze slogan, ze awaz añára zehénor mazé ehón, dinat de ratiya féla, Western civilization, mogorbi culture, mogorbi sakafot, Islam muhalef karjokrom. Allah subhanahu wa taala añára foijjonto házaro foigambor ókkol zomin iyanor mazé di feçáiye. Allah subhanahu wa taala kalame pakor mazé hoódde, añí húdaye diyan jinisore target gorí, diyan jinisore hadof banaiyóre tamam ambiya keram ókkolore zominor mazé di feçáiya. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Hár zomanar mazé hár ummotor hañsé añí nobi ókkol di feçáiyi, rosul ókkol di feçáiyi. Kiyólla di feçáiyi de, ó gulam, tui zanos né? Allah subhanahu wa taala ayator mazé bunti der hoódde, ek lombor mazé añí húdaye di feçáiyi de, أن اعبدوا الله. Añí húdaye zominor mazé foigambor ókkol, rosul ókkol di feçáiyi de, ek lombor mazé añí húdar ebadot goríbolla. Allar ebadot gorón, zibá tuáñr hálek, zibá tuáñr malek, zibá tuáñre foida goijjé. Allar habib janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Jibril alaihis salatu wassalame foila wohi Kuran ayat nazil óiye. Ze Kuranor ayator mazé Allah subhanahu wa taala nizor forisoy diya, Suratul Alaqor fañssúa ayat foila cúrur mazé nazil óiye. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Jibril nobi alaihis salatu wassalamore hoódde, ya Rosulullah, tuñí foro, باسم ربك الذي خلق, ó Robor nam loiyaré, ó falaiyar nam loiyaré, zibá tuáñre foida goijjé. Yáni foila cúrur mazé tuñí hálekore sino, tuáñr ummotore hálekor forisoy do, zibá tuáñre duniyar mazé foida goijjé, mar feçottú bair goijjé. Hálekor foila cúrur mazé Allar forisoy do. Aijja añára nizor ful, nizor gura gura fuaindóre, fua híba óilde eggúa fulor mesal. Eggúa ful zodi holit tákile, ful íbare zotno no goille, hefazot no goille, zodi maincé zeére ful íba hoñcori dile íba bodda óibo né ful? No óibo. Yá yó mor Rohingya báiyain ókkol, añára nizor fuain céndore, zin añár hañsé amanot, zin añár hañsé niyamot, zin añár hañsé emtehán, zin añár hañsé fitna. Allah subhanahu wa taala bibinno ayator mazé ze lofzó gín añí hoiyí, fuain céndolla híinore ki goijjé, estemal goijjé. Aijja añí fua uggúa dhoóñr óibar age age, fua híbare añí mottobot no di, añí híbare Islam no cíkai. Foila cúrur mazé añí fua híbare nizore English medium mazé lagai diya. English medium mazé foila cúru fua mati faredde ga, mani salak bana foredde, ki bana foredde? Salak. Allahu Akbar. Salak híba no. Salak honnúa? Zibá niki motor bade ze saman ókkol lage, inore tiyar gorí faribo óile salak. My choice, my career, my life, my job, my business. Ze slogan, ze awaz añára zehénor mazé ehón, dinat de ratiya féla, Western civilization, mogorbi culture, mogorbi sakafot, Islam muhalef karjokrom. Añára budde duniyar mazé añár fuawa English medium mazé fori dhoóñr óibo. Ítatte English aibo, híte job goribo, añí hái faijjum. Mor muhtarom dustó buzurgó, tuáñr dilor mazé niya niyot tákile, tuáñr dilor mazé zodi kolobor mazé niyot yián tákile, tuñí edde háiwanor mazé honó bec kom nái. Allah subhanahu wa taala kalame pakor mazé hoódde, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Beca beci insán ókkol, beca beci jinnat ókkol añí Húdaye jahannamor mazé dibolla foida goijjí. Muúmikká Allah subhanahu wa taala formar, híin óilde hondilla insán zano né, híin óilde hondilla jin zano né? لهم قلوب لا يفقهون بها. Allah hoódde híin óilde ó insán, ze insanottú kolob tákiyóre buzíbolla cesta no goré, dinor hotáre fúnibolla, dinor hotáre buzíbolla cesta no goré. Allah subhanahu wa taala muúmikká hoódde, ولهم أعين لا يبصرون بها. Manúic inottú suk táki baade mobailor mazé hóraf jinis sa, dinor hotáre no fúne, dinor bidiyore no sa. Allah subhanahu wa taala hoódde manúic in óilde un, Ze maincótti suk táki baade bála hamoré no deké, bála hamottí sukoré firaiyóre zagóiya. ولهم آذان لا يسمعون بها. Manúic inottí han asé, han táki baade dinor hotáre no fúne, dinor mojlisor mazé no boiye. Moloi dhakile molor fúañti no za, taalim dibolla boite hoile no boiye, góror mazé zaiyóre gúm zai táke, fojoror nomaz no foriyóre gúm zai táke, azan fúniyóre gúm zai táke. Allah subhanahu wa taala hoódde jahannami manúic óilde ó manúic ze maincótti han tákiyóre no bála hotá no fúne. أولئك كالأنعام. Allah subhanahu wa taala hoódde manúic ín óilde háiwanor moto ya. Háiwan ze tará asé, tará bafe dóde dé añí keéngorí duwa cúndor gorí hái faijjum. Aziyattún aró aiyédde háilla zindigiré cúndor gorí keéngorí gorí faijjum. Murar mazé añáttu ekká taakot honíkka no táke fán keéngorí añí taakotoré hásil gorí faijjum. Hín bafe dé tará. Allaye hoódde, ó banda, tor moksód zodi hín óile, tui zodi hín niyot gorí boi tákile, tui edde háiwanor mazé honó bec kom nái, tui óilde háiwanor moto. Allah subhanahu wa taala hoódde, ó banda, toré añí ekkán bodda moksód loiyóre foida goijjí, bodda moksód loiyóre zominor mazé feçaiyí. Híyan óilde Allah subhanahu wa taalar kalimare zominor mazé bulon gorana. Nizoré, nizor bodire iman loiyóre fit gorí. Allar hákimiyotore, Allar amorore, Allar córiyotore zominor mazé ki goron na, nafez goron. Foilan de ayator mazé Allah subhanahu wa taala hoiyé de ki, añí zominor mazé foigambor ókkol, rosul ókkol di feçai de duiyan jinis olla. Ek lomboror mazé أن اعبدوا الله, añí Hudar ebadot goríbolla. Híkka no zai lamba óibo. Dui lomboror mazé Allah subhanahu wa taala hoódde, واجتنبوا الطاغوت. Cóitani hamottí basibolla, taguti hamottí basibolla, cóitanor fuza no goríbolla. Ze cóitane ducmana gorí añáráre zominor mazé añárar baf Adom alaihis salatu wassalamore zominor mazé di feçaiye, zominor mazé baf Adom alaihis salatu wassalamore lamai donor fisé illot óilde cóitana. E cóitanor ettefak tagutor mana lamba asé, ulamaye keram ókkol mojlis no ótolla buli, hé jinis onorattú buzá muckil ói zaibo. Etolla híkka no de. Tagut mani Allaye di feçaiye de cóitanor fuza no goijjó, manob zatir fuza no goijjó, fuza goríba de Allar. Humanism no, Inglicor mazé uggwá lofzo asé humanism. Humanism mani insan fuza. Córiyotor mazé, Islamor mazé insan fuza goron híyan nái. Allah subhanahu wa taala añára di feçai de moksód ekkán bodda moksód asé. Híyan óilde añára kene khaire ummot boni fari. Ar zonoré bazar moto mai kengori dhakit fari. Nizor bútore dinoré fit gorí. Ar uggwá báiyore kengori jahannamor moiddé basai faijjum. E moksód yián loi Allah subhanahu wa taala añára zominor mazé di feçai. Aró añárar fozilot beci. Añárare nobi alaihis salatu wassalam ki banaiye? Ummot banaiye. Ze nobi ó Allar hañsé beci adoijja nobi. Tóile mor báiyain ókkol, hoilam de ki, nizor fuañsé din generation ókkol uçér. Iínoré añárattú hoilé cúrur mazé Allar foriso diya foribo. Zibá añára adde tuáñra ki goijjó, foida goijjó, íbar ki diya foribo? Foriso diya foribo, yáni dini taalim diya foribo. Dini taalim dongan, touhidor taalim dongan, dini elom forongan tuáñr fuare, tuáñlla buli forode ain. Allar habib janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hadis ma boyan goijje, "طلب العلم فريضة على كل مسلم." Elmul halore tolob gorongan, zeddur elomor dara tui nizor zindigire solait faro, zeddur elomor dara tui nomaz fori faro, zeddur elomor dara tui ruza rakit faro, zeddur elomor dara tuáñtti zindigir mazé zeddukkun coriyoti mosala ókkol wakiya ó, zeddukkun mosala ókkol pec ó, heddukkun tui hol gori faro, heddur elom tuáñr fuare taalim dongan, tuáñtti cikongan forode aina. Heddur elom ciga foribo. Zodi no cikile, Allar hañsé añárattú híyanor juab di gora foribo. Nizor fuañsáindore zodi añára taalim no di, kiyamotor maçor mazé añára responsible óiyum, añára zimmadar óiyum yiánor mazé. Añár fuaye añár kolalot dóribo, añár bafe añáre taalim no de, añár bafe añáre ki no de, cikka no de. Etolla Allah subhanahu wa taala nobi alaihis salatu wassalam hitab gori hoódde, "Ó Muhammad, وأنذر عشيرتك الأقربين." Tuáñr furusire, tuáñr egana gucire, tuáñr fuañsáindore, tuáñr femilire tui jahannamor oinottí dhon lagoiya. Allar azabottí dhon lago, jahannamor oinottí dhon lago, tui dinore cikka do. E diba nador íbar fúañti fúañti Nobi aláihis salatu wassalame fottí uggúa nizor gucthíre dhakiyaré hoódde, "Ó Bani Abdul Muttalib, tuáñra nizor nofsóre jahannamor oinottí basó." Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame holizar tukura hoódde Fatema rodiyallahu taala anháre dhaki hoódde, "Ó mor holizar tukura Fatema, anqidhi nafsaki minan nar. Ó Fatema, toré tui jahannamor oinottí basaiya. Añí tuáñr baf nobi óiliyo, tuáñr baf Sayyidus Sakalain óiliyo, Allar hañsé bicí adoijja óiliyo, añí nobiye tuáñre jahannamor oinottí basai no faijjum." Allah subhanahu wa taala etolla Suratut Tahrimor 6 lombor ayator maze hoódde, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ó imandar bonda bandi ókkol, añár gulam ókkol, foila cúrur maze tuáñra nizor nofsóre jahannamor oinottí basó, yar baade nizor fuain saindóre jahannamor oinottí basaiya. Ze jahannamor oin óibo de insán adde fattora. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد. Bicí bodda bodda mozbut mozbut firista ókkol tákibo. لا يعصون الله ما أمرهم. Allaye hoódde firista hín hondilla zanon de bonda? Tor firista hínore de añí Húdaye hókum goille, manúic íbare jahannamot ma felai de goi, hénge hókum goille tara 1 minit ó intezar no goribo. Hobar fúañti fúañti bonda tore dóri jahannamot ma felai dibo ya. Allah subhanahu wa taala tara naformani no gore. ويفعلون ما يؤمرون. Allah subhanahu wa taala firistare ze ekkán order goribo, order yián fúañti fúañti falon goribo ya.